2026 kum July tha ni 3 ni, Nipi aw ni 5 ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Isaiah a lian 40, a no 25 pan 31. A thiangtho Pathian sia a kua tawh kitengat thei tu ziam? Ama tawh a kibang a kua dang om ziam? Van ento in, na mu ahsite a kua in bitphua ziam? Ngalkap honkhat lampui bangin ahsite lam a puipa in ahsite a phahza he a, khat simin a min tawh sam hi. Ama vanglian mahmah a, amate khat zong peuh he ngei ngawl hi. Tua ahileh Israel-te awng, ngimna na thuah uhte Topa in hong hehsah ngawl hi. Ahi bale thukhaikim om ngawlin na thuah uh ciang Topa in hong awlmawh ngawl hi ci-in bang hangin phun nu ziam? He ngawl nu ziam? Zazo hi ngawl nu ziam? Topa sia tawntung Pathian ahi hi. Ama in leitung khempeuh bitphua hi. Ama sia toi ngei ngawl a, ngim ngei ngawl hi. Ama i ngaihsutnate kuama in tel ngawl hi. Ama in a thazawmte le a toite thahatsah hi. Khangmoite ngangawn a tha uh kiam hi. Tangvalte a tha uh bo in puh thei hi. Ahi hang a hut uh in Topa a muangte in a tha uh thathah a dimkih sia mutuh uh hi. Amate muvanlaite bangin a tha uh tawh lengto tuh hi. Amate a tai hangin toi ngawl tuh uh hi. Lam a pai uh hangin a tha zawm ngawl tuh uh hi. Topa a muangte in a tha uh thathah a kidimkih sia mutuh uh hi. Isaiah a lian 40, a no 31. Upna tawh kalsuanna. Nupi khat in biakinn nitak thunget biakpiakna munah nadamin hong pai hi. Husam natna hangin tawlnga-in a om laitak hong pai pasal khat in kalkhat zawh kalkhat suanin, tasia beh ma na zui tu lam hi, dam hithiatin kidawm in ci hi. Tuapa kammalte in nupinu tha pia a, a tungdawnah a thet thei natuin a kisam thahatna nga hi. Tua nitak ka zah kammal in a thaneam ka tha hong hatsah hi. Upna tawh i khualhaw laitak tawlngahtu hong kize-et ciang i lampi sau a hahsa hi. Ahi zong i hun neite sungah kamsangpa Isaiah i Israel-te tung a hehnepna kammalte sungah thinnopna i mu hi. Pathian in haingawlin Babylon ngamah kum tam mama sung saltanna pan tankhia tuh ahina amate tungah son a, Pathian sia bangma a vawt thei ngawl milimte bang ahi ngawlna phawhsah hi. Vantungte le leitung a bitphua a vanglian bel Pathian in toi ngei ngawl a, thazawm ngawlin a thaneamte ama in thahatsah hi. Amate in muvanlaite bangin a tha uh tawh lengto tuh hi. Lam a pai hangin tha zawm ngawl tuh uh hi. Isaiah i kammalte in Israel-te hanthawn a, eite zong Israel-te i a muan a kibang tawntung Pathian kung pan thahatna i nga hi. Nisimin upna tawh kalkhat zawh kalkhat i suan tuh hi. A man taktak Pathian khat beh tungah lametna i nei top tuh a, ama in hong hu in, hong kalsuansah, hong taisah in, ama vangliatna a tuhin i diang tuh hi. Khat veivei kalkhat suan tuh hun bang hang hahsa ziam? Nisimin koi bangin Pathian thahatna suang thei tuh ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, ka kalsuan sim thahatna nong piak hu in lungdam ing.